Okay, you guys are gonna dance, okay? Yes? Okay, here we go. Piti.